Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue aussi, comme d'habitude, sur Piment TV, bien entendu, la chaîne sur Zeop, la chaîne numéro 6 sur Zeop et 114 sur SFR. Alors, bienvenue aussi dans cette émission Koz pou nou. Koz pou nou, l'émission hebdomadaire chaque semaine, une émission chaque semaine, un artiste ou une artiste. L'artiste que l'on reçoit cette semaine nous vient de pas très loin de chez nous, dans l'est de l'île de la Réunion. Il s'appelle Gaby. Oui, Gaby. Pa Gaby la ékine, hein. Non, non, non. Gaby, lui, beaucoup plus jeune que Gaby. Gaby, lui aussi, vient dans l'est, hein, Saint-Benoît plus exactement. Alors lui, il s'appelle Gaby, il vient de l'est aussi, il fait du séga. Et on a le plaisir de l'avoir avec nous. Bonjour, Gaby. Bonjour. Koman i lé ? La mèm, azot mèm. La mèm, lé la mèm, lé la mèm. Gaby. Alors, kan i di Gaby, chanteur de séga, on porte peut-être un petit peu à confusion des fois, hein. Hein, nou fé in ti salu à notre grand camarade, grand dalon Gaby Lalkine, là-bas, avec son madame aussi, hein, Céline, hein. Coucou Céline. Et Gaby, ou fé du séga. Pou in jenn marmay konm ou, lé prèsk inabituèl, mi diré, ke in jenn marmay i fé du séga, quoique de plus en plus, i retrouv de jenn marmay ki fé du séga, mé kan la vi aou la arivé avèk in koup de shové konmsa, épi in tenu vestimentaire aussi jeune que ça, ma di sa marmay la i fé de la musique urbaine. Ébin, ma tronp pa moin. Et heureusement d'ailleurs, parce que mi préfèr ankor mié le séga. Mi èm osi la musique urbaine, mi préfèr ankor mié le séga. Koman sa se fé k'in jour ou la tonm dan la ? Alors, on va dire que tout la komansé, eh ben, depuis tan pti, hein. C'est-à-dire, toute la famille musicien, donc, même les amis, big up pou zot d'ailleurs, pou sèt i suiv. Donc, kan nou la komansé, au début, mi té gard, on va dire, papa, tonton, on va dire, té gard azot zoué. Ou té, mi té di amoin, ben, pourquoi pas moi ? Mais du coup, vu que nou lé dan la musique, musicien, ma toujours voulu rès dan le séga parce que pour moi, séga, c'est mon vibration à moi, en fait. On va dire que mi san amoin bien ladan, mi san amoin bien à l'aise. C'est mon style. Mi di pa ke mi zoué pa d'ot style. Au contraire, mi pans ke sèt i koné amoin ou les personnes ke mi zoué dan zot group, sèt i koné déja ke mi toush in pé à tout. Mais moi, personnellement, moi, mi préfèr shanté séga, seggae ou reggae. Mais surtout, voilà, pour représenter mon nation, moi, c'est séga. Séga, séga. Et puis après, ou lé aussi issu d'une famille où tout le monde est artiste, musicien aussi. Tout le monde joue de la musique chez vous. Oui. Hein, lé pli fasil. Ben, pli fasil. Enfin, pa pli fasil, ou gingn pa réponn, voilà, parske ou la pa koni ot shoz ke cette famille de musiciens-là. Donc, noyé là-dedans, bercé presque à la limite depuis tant jeune âge. Et donc, kan ou lé dan se move-la, hein, lé pli fasil de fèr de la mizik, non ? Ben, plus facile, on va dire oui et non, parce que si vraiment, la musique, c'est un truc vraiment, pour moi, elle est vraiment sacrée, un truc vraiment très important. Donc, pour moi, si tu veux faire de la musique, faut vraiment mettre la tête dedans, quoi. Donc voilà, maintenant, dans la musique, c'est ou apprend tous les jours. Toujours, c'est jamais ou di, ben, aujourd'hui, mi koné la musique et nou rès la. Non, c'est toujours apprendre, apprendre, apprendre. Et mon papa surtout, parce que c'est li ki la mèt amoin dan la musique, vu que li mèm, li néna son propre côté artistique, on va dire. Du coup, li la di amoin, si ou rant dan la musique, fo fé ali soit bien ou pas du tout. Ouais, ouais, ouais. Donc, en quelque sorte, voilà, c'est un grand big up pour lui aussi, tu vois. D'accord, alors. Donc, c'est surtout ça. Et à part out papa, d'autres artistes la inspir aou in ti pé, d'autres artistes ke ou èm bien, ke ou ékout in ti pé pli souvan ke d'habitude et tout ça ? Alors, d'autres artistes ke mi ékout, bon, on va dire que mi éssèy suiv in ti pé tout les actualités, on va dire, mi éssèy quand même dans mon séga de ramener de la nouveauté. Même, mi rès pa ke sur la base séga, nora in pé de jazz dedan, in ti pé de dancehall kan nou lé en live. Donc, mi éssèy vraiment d'être varié. Mais après, il faut, on va dire que, franchement, la musique, c'est, pour moi, franchement, elle est vraiment, vraiment compliquée. Faut rester dedans. Faut rester à fond dedans. D'accord, alors, hein. É ou la pa di amoin in artis konmsa, koi, ke ou èm in ti pé mié ke les autres, mé ke mi èm in ti pé mié ke les autres, on va dire, c'est Mehdi Gerville. Mehdi Gerville. Mi kif son style. Ouais, ouais, ben, il approche un petit peu plus du jazz et tout. Il y a un mélange de maloya, de séga, du jazz aussi, hein. Donc, ouais. Et c'est ce mélange-là, cette couleur musicale-là ke ou èm bien aussi. Oui, donc c'est son côté jazz, son côté mélange. Après, mi di osi, in gars, li oz, li, en fin de compte. Donc, franchement, elle est vraiment extraordinaire. Et la musique, franchement, plus lé mélanzé, plus ke pou moin, i donn in bon koulèr. D'accord, alors. Donc, bien travaillé, i donn in bon koulèr. Mé bon, ékout, nou rogard sa tout de suite, un clip de Mehdi Gerville. Apré, nou revien apré. Y a pas de souci. Bon ? Ok, allez, à tout de suite. Le shomin lé souvan kas-kasé. I ariv ke nout kèr lé brizé. Ou èd anou toujour réparé. Ou èd anou retrouv la pé. Ékout lamour, nou sra sové. Oui, pou toujour, pou létèrnité, pou létèrnité, pou létèrnité. Oh, oh, ouais. Souvan défoi nou ni vé pa oir. Lévidans mèm lé tro dir pou oir. Sak Bondié la mèt si nout shomin lé souvan konm in sign di déstin. Ékout lamour, nou sra sové. Oui, pou toujour, pou létèrnité. Ékout lamour, nou sra sové. Oui, pou toujour, pou létèrnité, pou létèrnité, pou létèrnité. Parske paré, apré la vi, na la mor, apré la mor, na la vi, pou létèrnité, pou létèrnité. Parske paré, apré la vi, na la mor, apré la mor, na la vi, pou létèrnité. Wow, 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 wow. Hey. Parske paré, apré la vi, na la mor, apré la mor, na la vi. Nou pé lité kont van é maré. Nou pé mèm éséy défié Bondié. Son lamour, sa lé tèlman for. Son mizérikord lé ankor pli for. Ékout lamour, nou sra sové. Oui, pou toujour, pou létèrnité. Ékout lamour, nou sra sové. Ouais, ouais, ouais. Pou toujour, pou toujour, pou létèrnité. Ében, nou rovoila apré se morso de Mehdi Géville. Nou lé toujour avèk Gaby, isi mèm sur le plato de Koz pou nou, in. Gaby ki lé in shantèr de séga, mé in shantèr de séga, Gaby, ou lé plis séga love ou séga piké, ou ? Parske kom mi rogard, moin na linprésion plito k'ou kour in ti pé plito vèr le love, non ? Alor, sa sé in aparans, an fèt, on va dir. Ah bon ? Ah ouais, ouais, ouais. Non. In gran filozof la di, l'apparence est trompeuse, et d'autant plus trompeuse qu'elle ne l'est pas souvent. Bin, ou lé plis séga piké, séga lanbians, konmsa ? Alor, moin, sé plito séga anbians, kom ma di, mé dan mon séga anbians, na kan mèm du mélanz. Ouais. Apré, mi kash pa dir ke, voilà, néna le troizièm morso ke sa sorti. La, nou sava sur du séga love, mé mèm dan mon séga love, ma kan mèm gard in ti koté anbians, tu vois, istoir d'èt in ti pé, èt diféransié dé zot, on va dir. Ouais, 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 ouais. Donk voilà, sé sirtou sa. In, é zénéralman, kisa i inspir aou in ti pé, la fami, tousa, ou ékri koman, avèk ki, na dé pèrsone ki donn in ti kou d'min pou lékritir é tousa ? Alor, pou lékritir, non, mé tousèl. Bon, voilà, pétèt défoi madam, kan lé a koté. Mé sinon sa, non, vréman tousèl. Madam i koriz ? Voilà. Oui. I koriz, ti sé, la, ti boir in pé fort ladan, non. Non, mé pli sérièzman, ouais, défoi, i pé arivé, in matin, i lèv, ti sé, linspirasion lé la, é la, tout suit, i trap in papié, stilo, i ékri. Donk, é apré, si le morso, mi èm bien, mi fé sorti. Ou sinon, i travay in not. Mé voilà, an zénéral, lé konmsa. Ou sinon sa, défoi, bin, vi ke mi lé mizisien é ke sé moin mèm ki fé mé zinstri amoin, mi pé alé du koté mizik avan, é apré mèt lé parol dési. I dépan, na plizièr manièr travayé. Dakor, alor, OK, alor, in. É dan bann zékritir ke ou fé la, néna in ti pé in koté poézi dedan, in koté invantif, ou éséy de trouv dé sonorité ki sonn avèk sak ou la anvi de doné kom émosion, oubien sinon ou lé plis du janr festif, parske ou lé plis dan in séga festif, donk avèk dé mo ki plé, dé mo ke tout le moun la anvi antann. Alor, an fèt, mi lé plis du koté, mi rogard sak i spas in ti pé ozalantour de moin, ou sinon, par égzanp, le klip Kadansé, sé la ariv, sé in kamarad amoin, é du kou, ma fé dési. Le dézièm klip kosa la fé don, bin, fo dir sak i lé, néna touzour in ti pé de la di la fé, donk, voilà, sé pou sa ke la sorti. Donk, mi rogard in ti pé otour de moin, an fèt. Donk apré, sak i s'aji de séga love, mi di, lé normal, nou néna in ti koté in ti pé poétik, in ti pé tousa, mé sé sirtou sak mi voi, mi vizualiz, mi rogard. Sé tout sak i spas otour de moin. Dakor. É apré, néna dot pèrsone ki shant in ti pé de la mizik in pé pli jenn osi. MC Duc, sé in kamarad aou, ou koné ali bien, ou ? Ah, sé MC Duc, sé in gran kamarad amoin. Mèm si nou lé pa souvan ansanm, li mèm li koné, mèm si li la vi lémision, parèy, big up pou MC Duc, son travay ke li fé, lé bien. Ouais, é fransman, sé in bon pot amoin, mi ador sak li fé. Dakor, alor. Bin, i fé plézir osi nou mèt in ti kou le morso. Ah oui. In, dakor. Elle me rend dingue. Lé bon ? Oui. OK, alor, lé parti, nou revien apré. Alé. Skibbity bang, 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 bang. Oh. MC Duc. Ivy on the mic again. Yeah. Oh. Elle me rend dingue, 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 dingue. Je suis dingue d'elle, je suis dingue d'elle. Elle me rend dingue, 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 dingue. Je suis dingue d'elle, je suis dingue d'elle. Oh, la konm in trik ki me fé vibré, ki m'emporte dans mes rêves. Une simple personnalité, il ne se prend pas la tête, non. Pas la peine, non. Pas la peine, boy. Pas la peine, car je sais que je le rends dingue, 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 dingue. Je suis dingue de lui, dingue de lui. Il me rend dingue, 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 dingue. Je suis dingue de lui, dingue de lui. Toi et moi, sé dingue la vi kan mèm. Loin tousa, sé kontrakté, sé fèm. É mèm si domin est un autre jour, sache que jamais je ne t'oublierai. Tu es gravé. Elle me rend dingue, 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 dingue. Je suis dingue d'elle, je suis dingue d'elle. Elle me rend dingue, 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 dingue. Je suis dingue d'elle, je suis dingue d'elle. Elle a comme un truc qui me fait vibrer, qui m'emporte dans mes rêves. Une simple personnalité, elle ne se prend pas la tête, non. Pas la peine, non. Pas la peine, girl. Pas la peine. Tu sais que tu me rends dingue, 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 dingue. Je suis dingue de lui, dingue de lui. Il me rend dingue, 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 dingue. Je suis dingue de lui, dingue de lui. Ébin, nou rovoila, nou lé la ankor, nou lé toujour la avèk Gaby dan sèt émision Koz pou nou sur Kanal Austral, sur Piment TV, bien entendu, à l'île de la Réunion, mais pas que, aussi à Maurice, à Madagascar, à Mayotte, aux Comores, aux Seychelles, à Rodrigues, bref, dans toute la zone océan Indien aujourd'hui, tout demoun i gingn gard anou, sé sa la teknolozi, sé sa la télé, é sé sa osi, Gaby, ki fé du séga, de la mizik bien shé nou. Sa sé in afèr ke lé prop aou é ke ou yèm bien sa, lo séga la, hein. Oui, ah ouais, séga, i lèv, i dor, tout, séga lé toultan la mèm. Lo séga lé toujour la. Èske lo séga ke ou fé zordi, vu ke ou lé dan in famiy de mizisien, pétèt ke ou sera pli apt a réponn amoin la-dsi, lé in séga in pé diféran dé séga ke fézé lé zansien avan. Èske se séga-la, sé in séga in pé konm lo rougay sosis ou lo kari poulé, banna i fé, lé révizité ? Oui, lé retravayé. Retravayé. On va dire que la base du séga, li rès la, sa sé sir. Mé apré, lé retravayé kan mèm. Lé son, ou réfléshi in ti pé sak ou antann, sak lé jan i èm bien, é ou ramèn dedan in ti pé de mélanz, in ti pé de jazz par isi, dancehall par laba. Ou éséy pou avoir in ti pé tou lé gou é sirtou ke na pa vréman, na pa pou ke i di, sé zis lé zanfan ki rogard é pa lé zadilt, tu vois, néna plizièr laz, é du kou, mi lé dan in sistèm konmsa, mi éséy avoir in piblik larz. Dakor, in séga in pé rekoloré, voilà, on va dire, avèk bonpé de sonorité a l'intérieur é ou sé vréman lo jazz ke ou yèm bien ramené dan out séga, hein. Ouais. Hein, parske ou pans ke lo jazz é lo séga, sé dé son de mizik ki mari bien ansanm, non ? Oui, pou moin, i sonn bien, ouais, séga jazz. Apré, pétèt, sèrtin va dir, kan i antann, ba, na poin jazz dedan, mé on va dir k'i fo plito, du koté jazz, sé, on va dir, fo plito vnir voir an live. Sé an live ke va vréman voir lo travay ke nou fé, an fèt. Dakor. É nou néna in group kan mèm dèrièr, ki apèl Métis Band, ki akonpagn amoin an live, ki lé partou. Parèy, sé in group de kamarad, banna lé a fon avèk nou. Donk, dayèr, bin, parèy, big up Métis Band. Donk, voilà, ou voi, banna, shak foi, zot lé la pou sa. É nou, séga, sé toultan. Toultan, toultan, toultan. É konm ou lé mizisien osi. Oui, parèy. Ou lé pianis, hein ? Oui. Hein ? É pianis é batèr. Batèr osi. Ouais. Hein ? Donk, sak i vé dir ke kan ou fé out morso, in ti pé pli fasil pou ou, sétadir trankilman, dan out koin, ou pé fé out morso, ou pé aranz out morso, mèm osi, a la limit, prèsk aranz la mizik, épi kan ou ariv, sé, tout lé fé, tout lé kui, i rès rienk pou intèrprété. Voilà. Hein, mi vé dir, hein ? Oui. É lé mizisien ki travay avèk ou, la, kan ou ariv, ou donn azot tout, shakinn sé, voilà, shakinn son travay. Son travay, sé na pou fé, hein. Ah, oui. I invant pi, la. Non. Hein, na in moun solman i invant isi, sé ou. Voilà. Voilà, ouais, ouais, exactement. An brèf, sé konmsa. Sé konmsa. Voilà. Non, mé fo apèl in sha in sha. I fo, kan ou ariv, ou lé konm moin, kisa i fé la kaz myé ke moin ? Amoin, donk, kan mi ariv, lé konmsa, mi fé la kaz la konmsa, parske sé moin la kréé. Mé donk, konm ou kré out bann mizik, donk, kan ou ariv, ou di sé konmsa, hein. Voilà. É bann mizisien i suiv aou toultan, konmsa. Voilà. Na lontan, na bann mizisien la avèk ou ? Bin, la, i fé kan mèm, on va dir, 4 an ke nou lé avèk banna. 4 an. Hein, hein. Donk, la pétèt u dé shanjman antretan, mé, ouais, i fé kan mèm 4 an, ouais. Hein, é dé mizisien de sèn é de studio an mèm tan ? Non. Kan ou rant an studio, sé pa lé mèm ? Studio, sé moin ki fé tout. Sé ou ki fé tout ? Sé moin ki fé tout. Ouais. É, sof la gitar, sé in kamarad amoin, parèy, sé mon gitaris live, Jonathan. Ouais, ouais. Mé sinon sa, live, live, studio, studio. Dakor. Voilà. Alor, parske ou pans k'in artis ki fé du studio lé difisil a fèr du live é vice versa ? Non, na toujour sèrtin ki pé vnir, ki pé pasé an studio, mé apré, ba, kan... Parske lé pa évidan de fèr du studio, hein. Voilà. Lé pétèt in ti pé pli fasil, mi diré, moin, de fèr du live ke de fèr studio, parske le studio, sé du papié a mizik, la, hein. Ah oui. Sé karé, tok, tok, avèk in métronom a l'arièr é tout, i fo pa raté la mezir, pa rien, hein. Ah oui, sinon, i rokomans, i rokomans, hein. Apré, on va dir ke nou noré pu amenn lé mizisien, si mi lété pa polivalan, an fèt. Ou pétèt su la long, pli tar, pou avoir d'ot zidé, mi va prann, na poin de sousi. Mé ma u la shans d'èt polivalan, donk, ouais, an studio, mi fé tout, moin, tousèl. Ouais, ouais. É sèt polivalans-la, la fé ke ou la ariv a kréé, out az, hein, gard aou, konmsa, on diré pa si ou sé in machin, in jenn marmay, koi, hein. É dé troi morso. Ou na pa mal de morso. La poin d'album ankor aktièlman. Hein ? Oui. Mé sa ne saurait tarder, konm ou la di amoin, hein, talèr, mé ou na pa mal de morso. Alor, tout sé morso, ou na déza dé klip, mi kroi, hein ? Dé klip, oui. Dé klip, hein. Le promié, sé Kadansé, la dézièm, sak nou vèra talèr a la fin de lémision, Kosa la fé, donk, hein. Oui. É donk, dé morso odio déza anrozistré, sa doi avoir in paké, in tak, in paké, konm i di, puiske sé ou mèm ki anrozistr tout bann morso, hein. Posté su Internet osi, sé morso-la ? Non, non, pa ankor. Sétadir, tout lé morso ke mi dépoz, par égzanp, shé Kanal Austral ou d'ot androi, ou lé morso ke lé déza sorti, mi fé vréman par palié. Lé makèt i rès avèk moin pou linstan. kan i va sorti, i sort. Dakor. Sétadir, na poin pou i difiz in ti bout par isi, in ti bout par laba. Non, sé kan i fé, i sort bien, propreman, trankil. Dakor. Étap par étap. Donk, sak i vé dir ke le gran piblik ki koné aou zordi, ki koné Gaby zordi, in, jeune artiste qui fait du séga, li koné ke dé morso. Ouais, pou linstan. Le rès, li koné pa ditou, parske le rès, la ankor, shé ou, lé rézèrvé, voilà, fo pa dir tout lé sirpriz. Non. Na in risk ke si ou post, na in pé de plazia, in pé de, bann malgash i apèl sa du pirataz, in, la pirat, in, bon, apré, sa, on va dir ke néna partou. Du kou, voilà poukoi évité d'éséyé de difizé in ti pé partou kan li la pa ankor sorti, an fèt. Ba, fo vréman travay propreman, protézé, fé sortir é tou é tou. Dakor. É ou shant in ti pé Kout Papa de tan zan tan ? Papa, on va dir ke sé plito dan la vi privé. Ouais, on va dir ke, entre nous, la, i zoué konmsa, tu vois, mé pa an piblik. Pa an piblik, in. Pa an piblik, voilà. Mé par kont, kan ou shant out bann morso, li fé koi kom instriman, papa ? Alor, mon papa, li, kontrèrman a moin, li, li fé tout, li konpran. Ba, la batri, la gitar bas, gitar, klavié, é li, sé le shan, é li fé, ouais, donk sé in gran èd pou ou, sa ? Ouais, ouais, pou moin, oui. Ouais. É sé la promièr pèrsone a shak foi a remèrsié, pou moin, sé, an priorité, sé mon papa. Sé gras a li ke mi lé la, ouais. Dakor, alor, sé ou li la fors in ti pé pou alé fé la mizik kèlkepar, non ? Kèl, non, forsé, non. Sé moin la demann ali. Non, li di pa bezoin. Ah, sé moin ki la demann ali dirèkteman, mé forsé, non. Dakor, alor, ok. Ou na in morso i apèl Kadansé. Oui. Na in klip déza dési, in ? Oui. Mé sak nou va fèr, sé ke Richard, ou na in mikro, ou va pran in gitar la, nou sa fé le morso. Dakor, na poin de sousi. Le morso lé pa tré fasil, le morso, in ? In, Kadansé pétèt, mé in pé konpliké. Nou sa fé ali ? Oui, na poin de sousi. Lé bon la ? Ok. Oui. Alé, le tan nou instal é nou rovien tout de suit apré avèk se morso Kadansé, in live dirèkteman isi mèm dan lé studio de Kanal Austral é Piment TV. Alé, a tout de suit. La soiré té vien komansé, tout demoun té bien akonpagné. Amoin tousèl kom in maléré, moin osi mi vé dans kolé séré. La soiré té vien komansé, tout demoun té bien akonpagné. Amoin tousèl kom in maléré, moin osi mi vé dans kolé. Mi komans rod in ti manzèl, pa tro makiyé, mi préfèr kan lé natirèl. Moin la trouv dé troi ki lété bien bèl, mé moin mi vé. É nou fé sé, ala nou komans dansé, kolé, séré, dé ti pa dovan, dé ti pa dèrièr. Mi oi le kafrine i larg pa atèr, dé ti pa dovan, dé ti pa dèrièr. Mi oi le kafrine lé vréman, mé vréman, mé vréman sérié. Ala nou komans dansé, kolé, séré, dé ti pa dovan, dé ti pa dèrièr. Mi oi le kafrine i larg pa atèr, dé ti pa dovan, dé ti pa dèrièr. Mi oi le kafrine lé vréman motivé. Nou sava sé kadansé ladan, kadansé, kadansé, vé oir kadansé, kadansé ladan, kadansé, kadansé, vé oir kadansé. É nou fé sé boir in ti kou, ropoz in pé, manz in ti kou, na koz in pé. O madmoizèl, ou lé vréman tro bèl, tro sharmant, tro sexy. Kos koté èl, mi vé tant mon shans. O madmoizèl, èske ou vé fé mon konésans ? Dans son sé, nou komans kozé trankilman, pa tro vit, dousman mé sirman. DJ i amèn le son sérièzman, la fine ariv ta, i fo. É nou fé sé, ala nou komans dansé, kolé, séré, dé ti pa dovan, dé ti pa dèrièr. Mi oi le kafrine i larg pa atèr, dé ti pa dovan, dé ti pa dèrièr. Mi oi le kafrine lé vréman, lé vréman, lé vréman sérié. Ala nou komans dansé, kolé, séré, dé ti pa dovan, dé ti pa dèrièr. Mi oi le kafrine i larg pa atèr, dé ti pa dovan, dé ti pa dèrièr. Mi oi le kafrine lé vréman motivé. Tansion é nou rès dési sé kadansé ladan, kadansé, kadansé, vé oir kadansé, kadansé ladan, kadansé, kadansé ladan, kadansé. Mèrsi. Ében, nou lé la ankor, toujour, pou la dernièr parti de sèt émision Koz pou nou, toujour avèk Gaby. Gaby ki lé toujour la, Gaby ki vien de l'Est, de Saint-André, Gaby. Oui. Saint-André, Gaby, Gaby ki fé du séga, konm nou la répété pandan, parske zot la, dopi talèr, atann rogardé, mé sa la di konmsa, de matin, fé de la mizik irbèn avèk Gaby. Non, Gaby fé vréman du séga, mé vréman du séga piké, du séga lanbians. Bientôt un peu de séga love, hein, oui. Sé sa, hein, issu d'une famille musicien, bien entendu, puisque, mi di bien entendu, lé pa évidan, mé vu ke ou lé multipolyvalent, hein, i di pa multipolyvalent, soi lé polyvalent, soi lé multi, voilà, parske sinon ou fé sak i apèl in pléonasme, sétadir ou mélanz du multi avèk du polyvalent. Donk ou fé tout lé zinstriman de mizik, sof pétèt in ti pé la gitar, ouais, di amoin. Non, hein ? La gitar, non. Pa ankor ? Non. Mé voilà, nou na ankor le tan pou apré, voilà. Hein ? Fé mal le doi, koi. Non, ba non, ba sa, mé mi sé pa. Hein. Non, piano, la batri, la bas, oui, i intérès amoin, mé gitar, non. Voilà. É ou la u lokazion de fèr dé sèn, dé trik konmsa ? Ah oui, ben, la ankor, nou vien, sété samdi dernié, nou lété fèt Bichik. Donk apré, la u la médiatèk, la u Sin-Dni. Le 12 novanm, nou néna ankor a Dodane. Nou néna ankor pa mal de dat prévu. Donk, de tout fason, pou ke lé jan i rès informé, ézit pa a vnir sur ma page Facebook, Gaby Métis. Koman ? Gaby Métis. Gaby Métis, hein, voilà. Page Facebook, hein. Voilà. Voilà. É pi apré, lé dé klip, lé soi sur Kanal Austral pou lé jan ki vé alé voir, ou sinon sur la chaîne YouTube osi, voilà, pou voir, hein. É sur YouTube, dakor, oui. Gaby Kadansé é Gaby Kosa la fé donk, hein. Voilà. Sé sa, dé morso konmsa, hein. Ah ben, ékout, kosa nou pé propoz aou de méyèr de sak ou fé ankor ? In album pétèt proshènman, pétèt, mé èske l'album au jour d'aujourd'hui lé ankor d'aktualité ? Alor, l'album de nos jours lé sho. Pou moin, ba, sé in avi pèrsonèl, parske na bonpé de jan ki vien pran le son, kan néna fine ashèt l'album, i mèt sur internet, lézot i pran, du kou, i ashèt pi. Mé mèm sa, fransman, pou in artis, in album lé bien. I fo, sé kan mèm kékshoz de présié. Ouais, sé konm in bébé, sé in trik ke ou prépar ali vréman, ouais, ouais, avèk pasion. Donk oui, l'album lé prévu an moi de juin 2017. Dakor. É prési konmsa, alor ? Prési. Ah ouais, dakor, alor, ok, alor. É si ou na in ti remèrsiman a fèr, hein, na toujour in kaméra lé la, ou pé rogard ali dan lé zié, épi apré, fé in ti remèrsiman. Ah ben, i voi amoin bien la. Ben, i voi bien la. Alor, mi remèrsi tout lé pèrsone ki suiv amoin. In gran big up pou zot. Ézit pa, donk, si zot la bezoin voir amoin an live ou sinon mi shant parèy, kominion, mariaz, batèm. Mon niméro de téléfone, mi pans ke mi va alé sur Kanal Austral. Si ou vé, ou pé lès an dirèk osi, dakor, si ou vé. Sé 06 92 44 90 05. Richard, i pé ékrir la ? Alé, lé ékri la. Dakor. Donk, sa lé bon. Donk apré, ézit pa, suiv amoin sur YouTube, sur Facebook, Gaby Métis, page officielle. Donk voilà, na pa plis ke sa. Voilà. É pi, si na bezoin voir aou tanzantan konmsa, hein, in ti kou sur la chaîne 23 de Canal Sat, la chaîne numéro 6 de Zéop ou 114 de SFR, nora forséman in moman doné ou va trouv Gaby pasé difizé sur la télé, dan tout la zone oséan Indien. An tou ka, mèrsi bien, Gaby. Ben, mèrsi azot osi. Hein, in out klip tout suit la, Kosa la fé donk. Kosa la fé. Voilà, Kosa la fé. Alor, kosa i di la, an dé mo ? Ben, an dé mo, na kat, on va dir. La di la fé. Na la di la fé. An vré, voilà, sa, on va dir ke sa konmsa, sé la di la fé. Donk, ben, pou lé pèrsone ki lé dedan, zot va konprann. Ézit pa a partazé. É ben voilà. Dakor, alor, lé bon. Mèrsi bien. Ben, de rien. Nou retrouv la proshèn foi. Y a pas de souci. Nou lété dan lémision Koz pou nou sur Kanal Austral é sur Piment TV. Tout de suit la, vréman tout de suit la, le klip de Gaby, Kosa la fé donk. É pi nou nou retrouv la semèn proshèn dan in nouvèl émision de Koz pou nou. Alé, à bientôt. É la li koz, li koz, li koz, la lang i bat dan mon do. É la li manz, li ri, li koz konmsi de rien n'était. Mé ziska kèl èr ou fé konmsi ou lé mon frèr ? Pou la di la fé, ou lé toujour alé. Mé sé koi le problèm, frèr ? Tout fason, ke ti yèm, ke ti yèm pa moin, ta ou bien, sé shakinn son trin. Ke ou vé, ke ou vé pa, inkièt pa, mi sera toujour la. Ke ou gard, ke ou gard pa moin, shakinn va tras son shemin. Ke ou koz, ke ou koz pa, pou moin i shanj pa rien sa. Ke ti yèm, ke ti yèm pa moin, ti a ou bien, sé shakinn son trin. Ke ou vé, ke ou vé pa, inkièt pa, mi sera touzour la. Ke ou gard, ke ou gard pa moin, shakinn va tras son shomin. Ke ou koz, ke ou koz pa, mi néna rienk in sèl trin pou dir atoué. Kosa la fé don ? Koko, koko, sa la fé don. Kosa la fé don ? Koko, kosa la fé don ? Kosa la fé don ? Koko, kosa la fé don ? Lès kozé. Kosa la fé don ? Koko, koko, sa la fé don. I atann pa sa. Kadansé. Tonbé konm la pli tonbé, ti vé voir moin tonbé. Akoz ti réisi pa, donk ton kèr la fini mové. Tonbé konm la pli tonbé, ti vé voir moin tonbé. Jalou man, inkièt pa, la rou i tourn, nou va retrouvé. Zot ramas mon tèr pou gingn la gloir, rogard azot dan le miroir, zot parèy poul blan, i manz lo ki, zot lé vréman bann maloki. Ke ti yèm, ke ti yèm pa moin, ti a ou bien, sé shakinn son trin. Ke ou vé, ke ou vé pa, inkièt pa, mi sera touzour la. Ke ou gard, ke ou gard pa moin, shakinn va tras son shomin. Ke ou koz, ke ou koz pa, pou moin i shanj pa rien sa. Ke ti yèm, ke ti yèm pa moin, ti a ou bien, sé shakinn son trin. Ke ou vé, ke ou vé pa, inkièt pa, mi sera touzour la. Ke ou gard, ke ou gard pa moin, shakinn va tras son shomin. Ke ou koz, ke ou koz pa, mi néna rienk in sèl trin pou dir atoué. Kosa la fé don ? Koko, koko, sa la fé don. Kosa la fé don ? Koko, kosa la fé don ? Kosa la fé don ? Koko, kosa la fé don ? Lès kozé. Kosa la fé don ? Koko, koko, sa la fé don. Ke ti yèm, ke ti yèm pa moin. Ke ou vé, ke ou vé pa, inkièt pa, mi sera touzour la. Ke ou gard, ke ou gard pa moin. Ke ou koz, ke ou koz pa, pou moin i shanj pa rien sa. Ke ti yèm, ke ti yèm pa moin, ti a ou bien, sé shakinn son trin. Ke ou vé, ke ou vé pa, inkièt pa, mi sera touzour la. Ke ou gard, ke ou gard pa moin, shakinn va tras son shomin. Ke ou koz, ke ou koz pa, pou moin i shanj pa, i shanj pa. Ke ti yèm, ke ti yèm pa moin, o sérié, o sérié. Ke ou vé, ke ou vé pa, inkièt pa, mi sera touzour la. Ke ou gard, ke ou gard pa moin, shakinn va tras son shomin. Ke ou koz, ke ou koz pa, pou moin i shanj pa rien sa.